Umnyango wezokuthutha e-Eastern Cape ugxekile ukusingathwa komjaho weyimoto ngokungekho emthethweni okuthiwa kuqhubeka emgwaqeni onguthela wayeka u-N2 eQumbu. U-N2 yeyona ndlela ixakeke kakhulu idibanisa iphondo laseMpuma Koloni nelakwaZulu-Natal. Iingozi ezenzeka apha zimanyukunyezi yaye zixhomisa amehlo. Ukukhuphisana ngokubalekisa iimoto okubonwa njengobunobungozi kakhulu kungafaka impilo yabantu esichengeni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lizigxeka bukhali esi senzo, lifuna esi senzo siphandwe, abo babandakanyekayo banqakulwe bagqithiselwe etrongweni. Umphathiswa wezothutho kwiphondo lempuma Koloni uWezwedi Kanaxothiwe usigxeke kabukhali esenzo futhi uhlabe ikhwelo kwabasemagunyeni ngokukodwa bomthetho uba benze konke kusemandleni uqinisekisa ngabana abenzi besenzo bayabanjwa bavalelwe futhi watsho sithi esenzo besinokukhokelela ekuswelekeni kungenjalo konzakale hayi abaqhubi nje kuphela nababukeli koko nabantu abakhelene nale ndlela. Abahlali balapha baziwa ngokuthanda imityarho yamahashe njengendlela yokuzonwabisa. Iinkokheli eziphume izandla kulo mmandla zisigxiphi kabukhali isisenzo sokudyarhwa kweemoto kamva nje ku-N2. Le nto lulwaphulo-mthetho lokuqonqaba eliphezulu. Awukho umthetho ovumela uba kwenziwe imidyarho yemoto okanye imibalekiso yemoto. Amapolisa makazame nee-traffic officers okokuba zimise ziphelise lo mkhuba. Ngumkhuba oyingozi kakhulu lo, uchasene nomthetho. Amagosa ogcino-mthetho acele wonke umntu ukuba agcine imithetho yokuvalwa mba kweentshukumo kweli lizwe bangaziboni sele begilana nomthetho. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuQumbu.